قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Бугюн насигьатыбыз болажакъ, Аллагь буюрса, Бараат гечени сыйлылыгъыны гьакъындан. Бу гьакъда Аллагьу Таала Къуран аятында айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حم والكتاب المبين. إنا أنزلناه في ليلة مباركة. Биз ол Къуранны, бар затны аян этеген Къуранны сизге бердик деп айта. Ва дагъы да бу Къуранны тюшюрдюк деп айта оьзюню сыйлы гечесинде. Муну алимлер, Къуранны тафсир этеген, чечегенлер, алимлер айта, кёбюсю, бу Къуран тюшдю деп айта дюньяны кёгюне Бараат гечеде. Бир-бир алимлер айта, Къадыр гече тюшген деп айтып. ومنها سمى ليلة البراءة, Лайлатул Бараат деп айтып, Бараат гече деп айтып, бугъар ат къойгъанлыгъы маънасы деп айта. Бу айда, бу гюнде кёп баракатлар, кёп сыйлы Аллагьу Тааладан рагьмулар ва кёп яхшылыкълар, Аллагьу Тааладан гечмакълыкълар тюшедир деп айта оьзюню агьлюсюне, ай, адамланы уьстюне тюше деп айта. وقال أبو النصر عن وليد بإسناده عن يحيى بن سعيد عن عروة عن عائشة رضي الله عنها. Бизин анабыз Айшат разияллагьу ангьадан айтылынып геле: لما كان ليلة النصف من شعبان. Шабан ай болгъан заманда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам Шабан ай болгъан заманда айтды дей Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам: Шабан айны ичинде, айланы, йылны ичинде дёрт гюн бардыр, оьзюню ичинде Аллагьу Таала кёп яхшылыкълар янгур йимик тёгеген. О гечелени бириси де Къурбан гечедир деп айта. Ва дагъы да байрам гече, Ораза байрам гечедир. Ва шу Бараат гече, Шабан айны 15-нчи гечесинде де Аллагьу Таала кёп яхшылыкълар тёгеген гечедир. Дагъы да о гечелени сыйлы гечелери де дюрдюр деп айта Арафа гюнню гечеси. Бир дагъы бир риваятда айта, бешинчи гечени де къошуп айтадыр, мунда жума гечени, жума гече де дюр деп айта, шо сыйлы гечелени арасындагъы. وروي عن أبو هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: جاءنا جبرائيل عليه السلام ليلة النصف من شعبان وقال لي. Мугьаммат пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бир гюн ятып турагъан заманда деп айта, Жабрайыл малайик гелип айтды дей магъа. Шабан айны 15-нчи гечеси болгъан заманда гелип магъа тур деп айтды дей. Туруп тургъан заманда магъа айтды дей: «Гьей Мугьаммат, ارفع رأسك إلى السماء, башынгны гётер кёкге багъып», — деп айтды дей. Мен ол Жабрайыл малайикге сорадым деп айта: «Бу гече не гечедир?» — деп айтып. Ол заманда Жабрайыл малайик айтды деп айта: «Бу гече Аллагьу Таала 300 яхшылыкъны къапуларын ачагъан гюндюр», — деп айтды дей. Ва дагъы да Аллагьу Таала бугюн кёп бусурманлардан гюнагьларындан гечеген гюндюр деп айтды дей. ما لا يشرك به شيئا. Тек Аллагьу Таала гечмейдир оьзюне ортакъчы тутгъан адамлардан. إلا أن يكون ساحرا أو كاهنا. Дагъы да Аллагьу Таала гечмейдир сигьручудан, палчылардан. ومدمن خامر. Дагъы да Аллагьу Таала гечмейдир ичкиге даимчилик этеген адамдан. Ва Аллагьу Таала дагъы да гечмейдир مصر على الربا والزنا. Процентге акъча берегенлер, процентге акъча алагъан адамлардан да Аллагьу Таала гечмейдир бугюнде. Ва дагъы да Аллагьу Таала гечмейдир зинаны юрютеген адамлардан. فإن هؤلاء لا يغفر لهم حتى يتوبوا. Аллагьу Таала шу адамлардан гюнагьларындан гечмейдир, тавба этип, шу гюнагьларындан дагъы этмесге къаст этмей туруп деп айта. فلما كان ربع الليل نزل جبرائيل عليه الصلاة والسلام قال: يا محمد، ارفع رأسك. فرفع رأسه فإذا أبواب الجنة مفتوحة. Гечени дёртден пайыны бир пайы гетген заманда Жабрайыл малайик гелип магъа айтды деп айта: «Башынг гётер, гьей Мугьаммат саллаллагьу алайгьи ва саллам», — деп айтып. Мен башым гётерген заманда кёкге багъып гёрдюм деп айта, сегиз де женнетни къапусун ачылып. وعلى باب الأول ملك ينادي: طوبى لمن ركع في هذه الليلة. Мен же биринчи женнетни къапусуну алдында гёрдюм деп айта малайикни къычыра туруп: «Уллу сююнчдюр бугюн Аллагьу Таалагъа рукугъа барып ибадат этеген адамлагъа уллу сююнч», — деп айтып, шулай къычыра туруп бир малайикни гёрдюм деп айта. وعلى باب الثاني ملك ينادي: طوبى لمن سجد في هذه الليلة. Экинчи женнетни къапусуну алдында гёрдюм деп айта малайикни къычыра туруп: «Бугюн уллу сююнчдюр бу гече Аллагьу Таалагъа сужда этип ибадат этеген адамлагъа», — деп айта. وعلى باب الثالث ملك ينادي: طوبى لمن دعا في هذه الليلة. Уьчюнчю женнетни къапусуну алдында гёрдюм деп айта малайикни къычырагъан: «Бугюн уллу сююнчдюр бу гече Аллагьу Таалагъа дуа этеген адамлагъа», — деп айтып. وعلى باب الرابع ملك ينادي: طوبى للذاكرين في هذه الليلة. Дёртюнчю женнетни къапусуну алдында гёрдюм деп айта малайикни къычыра туруп: «Бу гече Аллагьу Тааланы эсгерегенлеге, бу гече зикру этегенлеге уллу сююнч», — деп айтып. وعلى باب الخامس ملك ينادي: طوبى لمن بكى من خشية الله في هذه الليلة. Бешинчи женнетни къапусуну алдында гёрдюм деп айта малайикни къычыра туруп: «Бугюн уллу сююнчдюр бу гече Аллагьдан къоркъуп йылайгъан, гёзьяш тёгеген адамлагъа», — деп айтды дей. وعلى باب السادس ملك ينادي: طوبى للمسلمين في هذه الليلة. Алтынчы женнетни къапусуну алдында гёрдюм деп айта малайикни къычыра туруп: «Бу гече уллу сююнчдюр бусурман адамлагъа», — деп айтып. وعلى باب السابع, еттинчи женнетни къапусуну алдында гёрдюм деп айта малайикни къычыра туруп: «Ёкъму бугюн Аллагьу Тааладан гьажатын тилейгенлер? Бугюн Аллагьу Таала суал тилегенин къабул этеген гюндюр», — деп айтып. Ва дагъы да сегизинчи женнетни къапусуну алдында гёрдюм деп айта малайикни къычыра туруп: «Ёкъму бугюн Аллагьу Тааладан гюнагьларын гечдирген адамлар? Бугюн Аллагьу Таала гюнагьларындан гечеген гюндюр», — деп айтып. فقلت, о заман мен айтдым деп айта Жабрайыл малайикге Мугьаммад пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам: «Я Жабрайыл, бу женнетни къапулары къачан болгъанча ачылып туражакъ?» — деп айтып. О заманда Жабрайыл малайик айтды дей магъа: «Бу танг билингенче, ай, эртенги намаз болгъанча женнетни къапулары ачылажакъ», — деп айтды дей. ثم قال: لله تعالى فيها عتقاء من النار بعدد شعر غنم الكلب. Аллагьу Таала бу гечеде, Аллагьу Таала жагьаннемни отундан Бану Калб деген арапларда болгъан деп айта, кёп оьзюню малларыны санавун билмейген кюйде кёп малларындагъы тухум болгъан деп айта. Шоланы малларыны санаву чакъы, тюклерини санаву чакъы адамланы Аллагьу Таала жагьаннемни отундан къутгъарагъан гюн деп айтды дей. وقد روي عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: إذا كان ليلة النصف من شعبان أطلع الله على خلقه فيغفر للمؤمنين ويمهل الكافرين ويدع أهل الحقد بحقدهم حتى يدعوا. Шабан айны 15-нчи гечеси гелген заманда Аллагьу Таала оьзюню бусурманлардан гечеген гюндюр деп айта. Ва дагъы да капирлеге, оьзлеге заман берилеген гюндюр, ойлашып къарасын деп айтып, ай, динге гелсин деп айтып. Ва дагъы да Аллагьу Тааланы ачуву чыкъгъан адамлагъа ачувун бермей, дуа этгенче къаравуллана къоюлунагъан гюн деп айтды дей. وإن للملائكة ليلتي عيد في السماء كما أن للمسلمين يومي عيد في الأرض. Ер юзюнде бусурманлагъа эки байрам бар гюн йимик, Аллагьу Таала кёкдеги малайиклеге де эки байрам гюнню этгендир деп айта. Ол малайикленики Лайлатул Бараат, Бараат гечедедюрдюр, ва Лайлатул Къадр, Къадр гечедедюрдюр деп айта малайиклеге байрам гюнлер. Ва бусурманланы байрамы буса Ораза байрамдыр, бириси де Къурбан байрамдыр деп айта. وعيد الملائكة بالليل لأنهم لا ينامون. Малайиклеге байрам гюн геледир гече гелмек булан. Неге тюгюл де ол малайиклер даим Аллагьны эсгередир, даим ибадат этедир. Олагъа гече гелмек булан байрамы башланадыр деп айта. وعيد المؤمنين بالنهار لأنهم ينامون. А бусурманлагъа байрамы геледир гюн чыкъмакъ булан, ай, гюн ярыкъ болмакъ булан. Неге тюгюл де Аллагьу Таала адамланы яратгъандыр юхлап ял алмакъ булан. О саялгъа гюндюз гелмек булан бусурманлагъа байрамы башланыр деп айта. وقيل إن الحكمة في أن الله تعالى أظهر ليلة البراءة وأخفى ليلة القدر. Аллагьу Тааланы уллу гьикматы бардыр деп айта. Бараат гечени Аллагьу Таала халкъгъа ачыкъ этип билдиргени ва Къадр гече буса Аллагьу Таала яшыргъанын. Мунда гьикматы булайдыр. لأن ليلة القدر وليلة الرحمة والغفران والعتق من النيران. Къадир гечени Аллагьу Таала яшыргъандыр. Неге тюгюл Аллагьу Таала шо гюн кёп рагьмулар боладыр ва кёп гечме де гечедир ва жагьаннемни отундан кёп адамны азат этеген гюндюр деп айта. Аллагьу Таала яшырды деп айта бу Къадир гечени. Неге тюгюл деп айта, шо адамлар бары да гюнагьлары этеген, гюнагь этеген адамлар шо Къадир гече гелген заманда гюнагьларыбызны Аллагьу Тааладан гечдирип къоябыз деп айтып, шогъар аркъа таяп токътамасын деп айтып яшыргъан деп айта. وأظهر ليلة البراءة لأنها ليلة الحكم والقضاء وليلة السخط والرضا، ليلة القبول والرد والوصول والصد، ليلة السعادة والشقاء والكرامة والنقاء. Бараат гечени Аллагьу Таала ачыкъ этгендир. Неге тюгюл де бу гече Аллагьу Таала гьукму чечеген гечедир. Талайлыланы талайлы этеген, ачуву чыкъгъан адамлардан ачуву чыгъып, азап бермек учун яда рази болмакъ учун. Ва дуасына къабул этмек де ва къабул этмей къоймакъны да гечесидир. Талайлы этип къоймагъа да болагъан ва талайсыз этип къоймагъа да болагъан гюндюр деп айта. Ва караматун, Аллагьу Таала сыйлы этип ва тёбен этип къоймагъа да болагъан гюндюр деп айта. Аллагьу Таала айтагъанны этип, Аллагь айтагъан кюйде юрюсе, Аллагьу Тааланы разилиги де ва Аллагьу Таала етишмек де, талайлыкъ да, сыйлылыкъ да боладыр. Ва Аллагь айтагъан затны этмесе, Аллагьу Тааланы ачуву да ва дуасына къабул этмей къоймакълыкъ да, талайсызлыкъ да ва тёбенлик де боладыр деп айта. وقيل إن حسن البصري رحمه الله كان يخرج من داره يوم النصف من شعبان وكأن وجهه قد قبر ودفن ثم أخرج من قبره. Гьасанул Басри, бу табиинлерден болгъан дагъы, асгьабаланы гёрген адамлагъа айта табиин деп. Шабан айны 15-нчи гюню гелген заманда, муну бети, къабургъа адамны гёмюп чыгъаргъан заманда бети нечик алышына буса, шолай алышына эди деп айта. Ол заманда муну ёлдашлары сорады деп айта бугъар: «Бу сени бетинг алышынмакълыкъгъа не себеп бар? Неге булай бетинг сени алышына?» — деп айта. فقال: والله ما الذي انكسرت سفينة بأعظم مصيبة مني. Денгизде геме, шондан эсе мени, магъа гелген къайгъы, мусибат бек уллудур деп айтды дей. قيل له: ولم ذلك؟ О заман бугъар сорады деп айтды. О не маънасы бар олай сагъа гелмекни, балагьны гелмекни маънасы не затдыр деп айтып сорагъан заманда, айтды деп айта: لأني من ذنوبي على يقين ومن حسناتي على وجل، فلا أدري أتقبل مني أم ترد علي. Мени гюнагьларым ачыкъдыр, кёп гюнагьларым бардыр. Мен этген яхшылыкълар къоркъувну ичиндедир деп айта. Мен Аллагьу Таала бугюн амалланы гётереген гюндюр Аллагь янына багъып. Мени амалларым къабул этген кюйде гётерилеми, яда къайтарып мени бетиме багъып уруламы, шону билмеймен. Шондан къоркъуп мени бетим алышына деп айтды дей. فأما الصلاة الواردة في ليلة النصف من شعبان. Бу Шабан айны 15-нчи Бараат гечени ичинде этилеген намазы бар деп айта. Бу намазны да этилеген кюйюн англата бу китапда. 100 ركعة ب1000 مرة قل هو الله أحد. 100 ракаат намаз къылар деп айта, оьзюню ичинде де 1000 Къулгьу охугъан кюйде. في كل ركعة 10 مرات، وتسمى هذه الصلاة صلاة الخير. Гьар ракаатда 10 Къулгьу охуп, ай, 50 намаз къылынадыр. Гьар ракаатда 10 Къулгьу охугъан кюйде. Бу намазны да атын къойду деп айта, яхшылыкъны намазы деп айта. Дагъы да алимлер бар, этеген кюйню 10 ракаат намаз къылар деп айта, гьар ракаатда 100 Къулгьу охуп. Эки тюрлю кюю бар Бараат гече этилеген намазны. وكان السلف الصالح يصلونها جماعة، يجتمعونها لها، وفيها فضل كثير وثواب. Бу намазны салафу салихинлер бары да жамаат намаз булан къыла болгъан бу намазны. Муну ичинде, бу намазны ичинде кёп яхшылыкълар, кёп сыйлылыкълар бар деп айта болгъан. روي عن حسن رحمه الله أنه قال: حدثنا 30 من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه من صلى هذا الصلاة في هذه الليلة نظر الله إليه 70 نظرة وقضى له بكل نظرة 70 حاجة أدناها المغفرة. Гьасанул Басри айта: «Мен Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны 30 асгьабасындан эшитдим», — деп айта. Шу намазны къылгъан адамгъа Аллагьу Таала 70 къарав булан къарар деп айта. Бир къаравуна, бир къарагъан заманда Аллагьу Таала 70 гьажатын битдирер деп айта. Лап енгили де Аллагьдан гечмеклиги, Аллагьу Таала ону адамдан гечмеклиги деп айтды дей. Бараат гече, къардашлар, болажакъ, иншааллагь, вторник гюн гече. Жыйылажакъбыз, иншааллагьу рагьман. Уьч ясинни охуп, дуалар да этип тозулажакъбыз. Биригиз де къалмай жыйыларсыз, иншааллагь. Маркачы намаздан сонг, вторник гюн жыйылажакъбыз, 7-синде. Шуну булан насигьатымны битиремен. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Салатул жаназа, жаназа намаз къылайыкъ, къардашлар.